Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetau ceva sethako ca dhammo hetusacceva sethako sa ca dhammo sadhevatāpaccayena paccayo. Ārammaṇadhevatā saccatadhevatā. Ārammaṇadhevatā hetuṃ karaṃ katvā hetu uppajjanto. Saccatadhevatā hetau ceva sethakā devatā sampayuttakānaṃ hetūnaṃ devatāpaccayena paccayo. Hetau ceva sethako ca dhammo sethakassa ceva na ca hetu sa dhammassa devatāpaccayena paccayo. Ārammaṇadhevatā saccatadhevatā. Ārammaṇadhevatā hetuṃ karaṃ katvā sethakā ceva na ca hetu khandhā uppajjanto. Saccatadhevatā hetau ceva sethakā devatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ devatāpaccayena paccayo. Hetau ceva sethako ca dhammo hetusacceva sethako sa ca. Sethakassa ceva na ca hetu sa ca dhammassa devatāpaccayena paccayo. Ārammaṇadhevatā saccatadhevatā. Ārammaṇadhevatā hetuṃ karaṃ katvā hetu ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanto. Saccatadhevatā hetau ceva sethakā devatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetūnañca devatāpaccayena paccayo. Sethako ceva na ca hetau dhammo sethakassa ceva na ca hetu sa dhammassa devatāpaccayena paccayo. Ārammaṇadhevatā saccatadhevatā. Ārammaṇadhevatā dānaṃ datvā sālaṃ vā uposathakammaṃ katvā taṃ karaṃ katvā paccavekkhati. Pubbe sauciyanānupajjhānā vuṭṭhahitvā dānaṃ karaṃ katvā paccavekkhati. Rāya maggā vuṭṭhahitvā maggaṃ karaṃ katvā paccavekkhanto. Phalaṃ karaṃ katvā paccavekkhanto. Sethake ceva na ca hetu khandhe karaṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karaṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Saccatadhevatā sethako ceva na ca hetau devatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ devatāpaccayena paccayo. Sethako ceva na ca hetau dhammo hetusacceva sethako sa ca dhammassa devatāpaccayena paccayo. Ārammaṇadhevatā saccatadhevatā. Ārammaṇadhevatā dānaṃ datvā. Saccatadhevatā sethako ceva na ca hetau devatā sampayuttakānaṃ hetūnaṃ devatāpaccayena paccayo. Sethako ceva na ca hetau dhammo hetusacceva sethako sa ca. Sethakassa ceva na ca hetu sa ca dhammassa devatāpaccayena paccayo. Ārammaṇadhevatā saccatadhevatā. Ārammaṇadhevatā dānaṃ datvā. Saccetādhipatā sītakaṃ cīvarañca hetādhipatā saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetūnañca ṭhitapaccayena paccayo. Hetau ceva sītakaṃ ca sītakaṃ cīvarañca hetau ca dhammā. Hetussa ceva sītakassa ca dhammassa ṭhitapaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā hetuñca saṃyuttake ca khandhe gāhakwā hetū uppajjanti. Hetau ceva sītakaṃ ca sītakaṃ cīvarañca hetau ca dhammā. Sītakassa cīvarañca hetussa dhammassa ṭhitapaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā hetuñca saṃyuttake ca khandhe gāhakwā sītakacīvarañca hetū khandhā uppajjanti. Hetau ceva sītakaṃ ca sītakaṃ cīvarañca hetau ca dhammā. Hetussa ceva sītakassa ca sītakassa cīvarañca hetussa ca dhammassa ṭhitapaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā hetuñca saṃyuttake ca khandhe gāhakwā hetū ca saṃyuttakā ca khandhā uppajjanti. Hetau ceva sītakaṃ ca dhammo hetussa ceva sītakassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramā paramā hetū pacchimānaṃ pacchimānaṃ hetūnaṃ anantarapaccayena paccayo. Hetau ceva sītakaṃ ca dhammo sītakassa cīvarañca hetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramā paramā hetū pacchimānaṃ pacchimānaṃ sītakānaṃ cīvarañca hetūnaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Hetau ceva sītakaṃ ca dhammo hetussa ceva sītakassa ca sītakassa cīvarañca hetussa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramā paramā hetū pacchimānaṃ pacchimānaṃ hetūnaṃ saṃyuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sītakaṃ cīvarañca hetau dhammo sītakassa cīvarañca hetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramā paramā sītakacīvarañca hetū khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ sītakānaṃ cīvarañca hetūnaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ vuttānassapā nirodhe vuttahantassa nevasaññānesaññāyatanaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Sītakaṃ cīvarañca hetau dhammo hetussa ceva sītakassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramā paramā sītakacīvarañca hetū khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ hetūnaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa. Sītakaṃ cīvarañca hetau dhammo hetussa ceva sītakassa ca sītakassa cīvarañca hetussa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramā paramā sītakacīvarañca hetū khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ hetūnaṃ saṃyuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussapā. Hetau ceva sītakaṃ ca sītakaṃ cīvarañca hetau ca dhammā hetussa ceva sītakassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramā paramā hetū ca saṃyuttakā ca khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ hetūnaṃ anantarapaccayena paccayo. Hetu ceva setuko ca setuko cīvare ca hetū ca dhammā. Setuko ca cīvare ca hetū ca dhammo cānantarapaccayena paccayo. Paramāparamahetu ca saṃyuttakā ca khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ setukānaṃ cīvare ca hetūnaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Hetu ceva setuko ca setuko cīvare ca hetū ca dhammā. Hetū ca ceva setuko ca setuko ca cīvare ca hetū ca dhammo cānantarapaccayena paccayo. Paramāparamahetu ca saṃyuttakā ca khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ hetūnaṃ saṃyuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Hetu ceva setuko ca dhammo hetū ca ceva setuko ca dhammo ca saccetapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo. Hetu ceva setuko ca dhammo hetū ca ceva setuko ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarupanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo hetu hetūnaṃ upanissayapaccayena paccayo. Hetu setukānaṃ cīvare ca hetūnaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Hetu hetūnaṃ saṃyuttakānañca khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Setuko cīvare ca hetū dhammo setuko ca cīvare ca hetū ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo satthaṃ upanissayya dānaṃ detvā pasamāpattau uppādetha. Mānaṃ ṭhapetvā diṭṭhiṃ gaṇhetvā. Cālaṃ vā patthanānaṃ upanissayya dānaṃ detvā pasaṅkhaṃ vindetha. Satthā vā patthanā satthāya vā patthanāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Hetu ceva setuko ca setuko cīvare ca hetū ca dhammā. Hetū ca ceva setuko ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo hetū ca saṃyuttakā ca khandhā hetūnaṃ upanissayapaccayena paccayo. Hetū ca saṃyuttakā ca khandhā setukānaṃ cīvare ca hetūnaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Hetū ca saṃyuttakā ca khandhā hetūnaṃ saṃyuttakānañca khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Hetu ceva setuko ca dhammo hetū ca ceva setuko ca dhammo ca sevanapaccayena paccayo. Setuko cīvare ca hetū dhammo setuko ca cīvare ca hetū ca dhammo ca kammapaccayena paccayo. Saccetanilakkhaṇikā. Saccetasetukā cīvare ca hetū cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Padasanthikkhane va. Nilakkhaṇikasetukā cīvare ca hetū cetanā vipākānaṃ setukānaṃ cīvare ca hetūnaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Setuko cīvare ca hetū dhammo hetū ca ceva setuko ca dhammo ca kammapaccayena paccayo. sacetanena khaṇikā. Sacetasito kaccivaṇṇassa hetu cetanāsaṃyuttakānaṃ hetūnaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe va. Nena khaṇikasito kaccivaṇṇassa hetu cetanāvipākānaṃ hetūnaṃ kammapaccayena paccayo. Sito kaccivaṇṇassa hetavo dhammā, hetu ca ceva sitokassa ca, sitokassa civaṇṇassa hetu ca ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Sacetanena khaṇikā. Sacetasito kaccivaṇṇassa hetu cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetūnañca kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe va. Nena khaṇikasito kaccivaṇṇassa hetu cetanāvipākānaṃ khandhānaṃ hetūnañca kammapaccayena paccayo. Hetavo ceva sitokā ca dhammā, hetu ca ceva sitokassa ca dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākā alobho adoso ca moho ca ca vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe alobho. Sitokā civaṇṇassa hetavo dhammā, sitokassa civaṇṇassa hetu ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. Taṇhā. Hetavo ceva sitokā ca dhammā, hetu ca ceva sitokassa ca dhammassa indriyapaccayena paccayo. Sitokā civaṇṇassa hetavo dhammā, sitokassa civaṇṇassa hetu ca dhammassa chīṇapaccayena paccayo. Taṇhā. Hetavo ceva sitokā ca dhammā, hetu ca ceva sitokassa ca dhammassa maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayena paccayo, atthipaccayena paccayo, natthipaccayena paccayo, vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayena paccayo. Hetavo ye taṇhā ārammaṇena vā dvipaccayena vā anantarena vā samanantarena vā sacetanena vā aññamaññena vā nissayena vā upanissayena vā āsevanena vā kamme taṇhā vipākena vā āhāre taṇhā indriyena vā chīṇe taṇhā maggena vā sampayuttena vā atthiyena vā natthiyena vā vigatena vā avigatena vā anulomaṃ. Hetavo ceva sitokā ca dhammā, hetu ca ceva sitokassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Hetavo ceva sitokā ca dhammā, sitokassa civaṇṇassa hetu ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Hetavo ceva sitokā ca dhammā, hetu ca ceva sitokassa ca, sitokassa civaṇṇassa hetu ca ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Sitokā civaṇṇassa hetavo dhammā, sitokassa civaṇṇassa hetu ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Sitokā civaṇṇassa hetavo dhammā, hetu ca ceva sitokassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Setakacīvarañca hetau dhammo, hetusacceva setakassacca. Setakassacīvarañca hetusacca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Hetau ceva setakau ca, setakau cīvarañca hetau ca dhammā, hetusacceva setakassacca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Hetau ceva setakau ca, setakau cīvarañca hetau ca dhammā, setakassa cīvarañca hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Hetau ceva setakau ca, setakau cīvarañca hetau ca dhammā, hetusacceva setakassacca, setakassa cīvarañca hetusacca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Na hetau yena vā paccanīyaṃ, hetau paccayena ārammaṇitānaṃ, na adhipatayītānaṃ, na anantaritānaṃ, na samanantaritānaṃ, na upanissayitānaṃ, na maggitānaṃ, na natthiyītānaṃ, na vigatiyītānaṃ anuloma paccanīyaṃ. Na hetau paccaye ārammaṇena vā adhipatayena vā anantarena vā samanantarena vā sacetetānaṃ aññamaññetānaṃ nissayitānaṃ upanissayena vā āsevanena vā kammetānaṃ vipāketānaṃ āhāretānaṃ indriyetānaṃ jhānetānaṃ maggetānaṃ sampayuttetānaṃ atthiyītānaṃ natthiyena vā vigatena vā avigatetānaṃ paccanīyānulomaṃ hetau setakatukkaṃ niṭṭhitaṃ. Hetuñceva hetau sampayuttañca dhammaṃ paṭicca hetau ceva hetau sampayuttau ca dhammau paccato hetau paccaye. Alobhaṃ paṭicca dosau amohau, lobhaṃ paṭicca mohau padassandhikkhānīpa hetau hetau sampayuttatukkaṃ niṭṭhitaṃ. Na hetaṃ setakaṃ dhammaṃ paṭicca na hetaṃ setakau dhammau paccato hetau paccaye. Na hetaṃ setakaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā pā dve khandhā pā padassandhikkhānīpa. Na hetaṃ setakaṃ dhammaṃ paṭicca na hetaṃ hetakau dhammau paccato hetau paccaye. Na hetu setake khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ padassandhikkhānīpa. Na hetaṃ setakaṃ dhammaṃ paṭicca na hetau setakau ca na hetau hetakau ca dhammā uppajjanto hetau paccaye. Na hetaṃ setakaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā dve khandhā pā padassandhikkhānīpa. Na hetaṃ hetakaṃ dhammaṃ paṭicca na hetau hetakau dhammau paccato hetau paccaye pā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca pā mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Na hetaṃ hetakaṃ dhammaṃ paṭicca na hetaṃ setakau dhammau paccato hetau paccaye. မတော chandogāne vadamati ca na hetuṃ sītakaṅkhantiṃ. Na hetaṃ hetakaṃ dhammamati ca na hetaṃ sītakaṃ ca na hetaṃ hetakaṃ ca dhammaṃ paccanto hetupaccayaṃ. Mato chandogāne vadamati ca na hetuṃ sītakaṅkhantiṃ mahabhūtemati ca katottarupaṃ. Na hetaṃ sītakañca na hetaṃ hetakañca dhammaṃ paṭicca na hetaṃ sītakaṃ dhammo paccato hetupaccayaṃ. Mato chandogāne na hetaṃ sītakaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca dveyo khandhe paṭhavīkhandhe cāpa. Na hetaṃ sītakañca na hetaṃ hetakañca dhammaṃ paṭicca na hetaṃ hetakaṃ dhammo paccato hetupaccayaṃ. Na hetuṃ sītake khandhe ca mahabhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ mato chandogāne pa. Na hetaṃ sītakañca na hetaṃ hetakañca dhammaṃ paṭicca na hetaṃ sītakaṃ ca na hetaṃ hetakaṃ ca dhammā uppajjanto hetupaccayaṃ. Mato chandogāne na hetaṃ sītakaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca dveyo khandhe paṭhavīkhandhe pa. Na hetuṃ sītake khandhe ca mahabhūte ca paṭicca katottarupaṃ. Na hetaṃ sītakaṃ dhammamati ca na hetaṃ sītakaṃ dhammo paccato ārammaṇapaccayaṃ. Na hetaṃ sītakaṃ ekaṃ khandhamati ca dveyo khandhe paṭhavīkhandhe pa mato chandogāne pa. Na hetaṃ hetakaṃ dhammamati ca na hetaṃ hetakaṃ dhammo paccato ārammaṇapaccayaṃ. Na hetaṃ hetakaṃ ekaṃ khandhamati ca dveyo khandhe pa mato chandogāne pa. Na hetaṃ hetakaṃ dhammamati ca na hetaṃ sītakaṃ dhammo paccato ārammaṇapaccayaṃ. Mato chandogāne vadamati ca na hetuṃ sītakaṅkhantiṃ. Na hetaṃ sītakañca na hetaṃ hetakañca dhammaṃ paṭicca na hetaṃ sītakaṃ dhammo paccato ārammaṇapaccayaṃ. Mato chandogāne na hetaṃ sītakaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca dveyo khandhe paṭhavīkhandhe pa. Hetaṃ yena vā ārammaṇe cattāro, divato ye pañca anantare cattāro, samanantare cattāro, saccetena vā aññamaññe ca nissayena vā upanissāye cattāro, pavārajjete dve, cīvane dve, kammena vā vipākena vā āhārena vā sampayutte cattāro, vippayuttena vā atthiyena vā natthiye cattāro, vigate cattāro, vigatena vā anulomaṃ. Na hetaṃ hetakaṃ dhammamati ca na hetaṃ hetakaṃ dhammo paccato na hetupaccayaṃ. Na hetaṃ hetakaṃ ekaṃ khandhamati ca dveyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe pa mato chandogāne pa. Na hetaṃ sītakaṃ dhammamati ca na hetaṃ hetakaṃ dhammo paccato na ārammaṇapaccayaṃ. Na hetuṃ sītake khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ mato chandogāne pa. Na hetaṃ hetakaṃ dhammamati ca na hetaṃ hetakaṃ dhammo paccato na ārammaṇapaccayaṃ. Na hetuṃ hetake khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ mato chandogāne pa. Na hetaṃ sītakañca na hetaṃ hetakañca dhammaṃ paṭicca na hetaṃ hetakaṃ dhammo paccato na ārammaṇapaccayaṃ. Na hetuṃ sītake khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpamato chandajānibbaṃ. Na hetvā ekaṃ nārammaṇitvā na dvitayyena vā nānantaritvā na samanantaritvā na aññamaññitvā na upanissayitvā na paricittena vā na paccacittena vā na sevanena vā na kammetabbena vipāke pañca. Na hatthe ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na saṃyutte dvā na vippayutte dve na natthiye dvā na vigate dvā paccanīyaṃ. Hetuppaccayena ārammaṇitvā na dvitayyena vā na anantarena vā na samanantarena vā na aññamaññena vā na upanissayitvā na paricittena vā na paccacittena vā na sevanena vā na kamme ekaṃ na vipāke pañca na saṃyutte dvā na vippayutte ekaṃ na natthiye dvā na vigate dvā anulomā paccanīyaṃ. Na hetuppaccayena ārammaṇe ekaṃ pahāre ekaṃ vā jhāne ekaṃ saṃyutte ekaṃ vippayutte ekaṃ vā vigate ekaṃ vigate ekaṃ paccanīyānulomaṃ. Na hetuṃ sītakaṃ dhammaṃ paccayena hetavā sītako dhammo uppajjatvā hetavā paccayatvā. Na hetuṃ hetukaṃ dhammaṃ paccayena hetavā hetuko dhammo uppajjatvā hetavā paccaye ekaṃ mahābhūtaṃ paccaye tayo mahābhūtā mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Na hetuṃ hetukaṃ dhammaṃ paccayena hetavā sītako dhammo uppajjatvā hetavā paccaye vatthuṃ paccayena hetu sītake khandhe paccasaṅkhānibbaṃ. Na hetuṃ hetukaṃ dhammaṃ paccayena hetavā sītako ca na hetavā hetuko ca dhammā uppajjanto hetavā paccaye vatthuṃ paccayena hetu sītake khandhe mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paccasaṅkhānibbaṃ. Na hetuṃ sītakañca na hetuṃ hetukañca dhammaṃ paccayena hetavā sītako dhammo uppajjatvā hetavā paccaye hetavena vā ārammaṇe cattāro vā aññamaññe ca vā paricitte sevane cattāro vā vigate nava anulomaṃ. Na hetavā ekaṃ nārammaṇetvā vā na vigatetvā paccanīyaṃ. Na hetuṃ sītakaṃ dhammaṃ saṃsattha na hetavā sītako dhammo uppajjatvā hetavā paccaye na hetuṃ sītakaṃ ekaṃ khandhaṃ vā paccasaṅkhānibbaṃ. Hetavā ekaṃ ārammaṇe dve dvitayye ekaṃ anantare dve magge ekaṃ vā vigate dve anulomaṃ. Na hetuṃ hetukaṃ dhammaṃ saṃsattha na hetavā hetuko dhammo uppajjatvā na hetavā paccaye na hetuṃ hetukaṃ ekaṃ khandhaṃ vā paccasaṅkhānibbaṃ. Na hetavā ekaṃ na dvitayye dve na paricitte dve na paccacitte dve na sevane dve na kamme dve na vipāke dve na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte dve paccanīyaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. พอเก้า ซอ เวอ จัน ป้อน จัน ป้อน จัน ป้อน ระ อาว สาธุ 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 พอเก้า ซอ เวอ จัน ป้อน จัน ป้อน จัน ป้อน ระ อาว สาธุ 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 พอเก้า ซอ เวอ จัน ป้อน จัน ป้อน จัน ป้อน ระ อาว สาธุ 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 ระ อาว